tus qos do mas thauj mus ze rau koj txav tom no. Hau qos tsw hau noj. Ntawm cov me me muab cub tib si. Yog qos, qos no. Nqa mus rau dej na. Qos, cub qos noj yom. Txias txias nyob rau kuv mas ntxuav xwb. Haj yam muaj muaj plaub xwb. Tej no ces nqa lub tsua no los cub. Lub tsua no los coj cub kom muab koj tev ntsis thiaj li tus qos no. Cub rau qhov no, cub los mus. Cub no ib chim ces siav xwb ntag. Chim no ces qos siav siav heev na. No ntshe ces tes xuas ntshe kub tes ua. No mas kawg kub ub lub me. Ub xwb a, ua lug no. Tus hau na, hau saum tog na. Yuav ua cov qos hab tsis haib li. Ib co siab ntxim qab. Cov no vam qab ntag. Ntxim qab tiag no. Tes qos tsw ha. Qos tsw ha. Qos tsw ha. Noj qab kawg os. Qos tsw ha. Qab tiag tiag. Noj mas nyob qab heev. Koj tseem ho ze. Kom siav tau. No ntxim qab tshaj plaws. Cov me phooj ywg na, no noj qos tsw ha na. Tus dawb paug li no, noj qab kawg os. Peb noj ke. Qab tshaj plaws. Qab kawg. Cub no thiaj qab, tsis siav thiaj siav ne. Qab kawg. Tes pom no, no no heev lawm chim no na. Ces koj tsis no tshab los. Qab kawg li mas. Noj tim saib, saib kuv noj. Saib liam noj qos tsw ha lawm. Qab tiag. Ntsa mov thiab. Qab tiag. Noj paj lug kub mas noj qab tiag. Me, tav. Cub no qab qab. Cub no mas qab dua. Yog tias muab hau mas nws muaj dej tsis qab. Kom ntau sav qab dua. Yog paj lug. Peb noj lawm. Noj lawm mas. Noj qos lawm mas. Peb lub qos qe lawm mas. Yog no nqa puas txawm yeej nkawd los cog no na. Twb muaj ib co kuv thiaj tsis muab noj, muab tso tso pem tso saum xis mas. Tes laib na. Tiag ntag, aiv na. Ntsia kuv noj lawm, qab tshaj plaws lawm mas. Nkos nkos, nkos noj tsuag xwb mas twb muaj hauv siav ces kuj muag muag ces kuj nkos los. Yog tuaj nrog peb noj, noj qos, qos tsw na. Noj na. Noj, peb noj. Yog koj noj, koj ces noj qos mas. Noj qos ntag. Noj, koj noj tsis zaum. Zaum, zaum noj. Tsis zaum. Me me, lub me me. Ua noob. Nej tsev no kuv tsev co ib co no. Teb cov ntuag. Kuv twb cog tom teb thiab nws lub kav tas lawm muab rau daim xi mas. Cov no, cia no, cov no haus no. Cia twb muab cia no na. Ob kwv. Kuv mas tes dub dub. Kuv ntswg mov. Tiag me tub yom. Qe, yog qe mas. Cov no lawv twb coj los ua ncuav. Yeej pheej nqa tuaj koj los cuab. Muab kom wb mus nqa ne. Koj pov xi, tsis koj los. Yeej hu nag hmo no koj. Thaum wb nyuam qhuav mus yuav peeb no los no ntxiv hais tag. Es nag hmo nkawd pom tawm mus tid los? Nyab, muab li cov npua kaw ntxwg cov saum kaum kev. Ntxwb nyob saud tseem muab kaw cov na. Twb nyob saud tsis kaw es twb kaum kev. Saib pem no, nyob pem no. No. Nyob pem no ko. Noj ko. Ntsia nrad, ntsia nrad. Twg? Noj qos lawm mas. Noj qos. Noj qos lawm. Kwj ha lawm mas. Koj nyob koj zaum koj, zaum koj mus tsev koj, koj thiaj hlub koj no. Nws yeej pom peb tus phab ej. Phab ej. Qhov tsw ha. Lub mis. Ua me tev tso. Noj mov tas. Ntsuag tuav noj qab kawg. Koj kiag noj qos tas ib. Qos kwj ha. Cov qos tuaj do tuaj plaub. Qos do hau ha. Peb muaj pog. Nej pog nqa tuaj. Peb pog, peb pog tsis nyiam cog cov qos do, cog qos liab. Noj qos do, noj qos liab. Nej pog noj qos liab yom? Tau na, muab tau hau. Koj tsis xis cas. Koj lub ne. Noj kiag. Cov rau phooj ywg puas fawm ne. Es txhob noj mov li yom. Noj mov li yom, mus noj yom. Yus mus tsheb puas, yus mus tsheb coj mus. Lub mis na. Pom koj nyob tid, nyob tid noj, noj ntsis qab tid. Tsis xav ntsia leej twg li, leej twg mag koj li. Koj mag ntej li os. Li tas na Maiv tuaj, koj thov tus ko qeej na Maiv, tais Maiv, kuv me tias thov nej tus kuab kua qeej no, hais kuv mloog tsis tau li. Yog mus ua rau quag pob tsis ntseg muab ua paug na. Nyuam hais ntawd. Muab twb nphoo kiag no. Cov tab xiab los nphoo kiag, ib no nphoo kiag zoo zoo. Kuv tsis paub li, kuv no peb lawv ruam hais tias tus kav qeej nrad na. Cov pom tias nyob hauv thiab no. Pom kub. Nws mas txawj txawj kov. Qais neeg dhau. Kuv ntag los mas. Tsis noj. Qab dhau.